you all in Jesus' name. और यीशु मसीह के नाम पर आप सबको हार्दिक अभिनंदन। And it is really a delightful evening that we are in God's presence. और ये बहुत अच्छा समय है जब हम प्रभु की मौजूदगी में हैं। And we know this year, at the beginning of the year, God gave us a promise of restoration. और परमेश्वर ने इस साल की शुरुआत में हमें जो का त्यों करने का एक प्रॉमिस दिया है। And so we know we have been claiming that promise. और हम उस प्रॉमिस को क्लेम कर रहे हैं। But as I was praying that before we receive the restoration from God, और जैसे मैं प्रार्थना कर रहा था कि हमें जैसे ऐसा होने से पहले we have to restore our fellowship and our relationship with God. जरूरी है कि हम अपनी जो सहभागिता है, जो हम अपना जो परमेश्वर के साथ का जो रिश्ता है, उसको जो क्या त्यों करें। And you know, Bible has got lots of stories or events of how restoration took place. और बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं बाइबल में कि किस तरह से रेस्टोरेशन या किस तरह से प्रभु ने जो का त्यों किया। And today we are going to study about one of those incidents. और उसी में से एक जो घटना है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। It's found in the 3rd chapter of the book of Nehemiah. और ये जो नहमिया नबी की किताब के 3रे अध्याय में पाया जाता है। And we all know Nehemiah went back to Jerusalem to rebuild the walls of Jerusalem. और हम सब जानते हैं कि नहमिया जो है वापस यरूशलेम जाकर मंदिर की शहर पनाह को वो दोबारा बनाने जाता है। You know, the people of Judah, they rebelled against God, they sinned against God. और हम जानते हैं कि यहूदा के लोगों ने परमेश्वर के विरोध में भगवा किया और पाप किया। And so God made them captive to the Babylonian Empire. और इसीलिए बाबुल के वो जो है बंधुआ बन गए। And God said 70 years you will be in bondage or captivity of Babylon. और परमेश्वर ने ऐसा कहा कि 70 साल तक वो बाबुल की कैद में रहेंगे। And we know after 70 years there was a group of people who came back to Jerusalem. और 70 साल के बाद एक समूह लोगों का वापस यरूशलेम आता है। And they began to build a temple, rebuild the temple of Jerusalem. और उसके बाद यरूशलेम के मंदिर को वो पुनर्निर्माण करना शुरू करते हैं। And then about another 50 years passed. और उसके 50 साल के बाद, okay, you know, Nebuchadnezzar destroyed the entire city of Jerusalem. और नेबुकदनेस्सर ने जो है पूरे यरूशलेम शहर को बर्बाद कर दिया। And he broke the temple. और उसने जो मंदिर है उसको तोड़ दिया। The gates were broken. और उसके जो फाटक जो है वो तोड़े गए। The walls were broken. और जो दीवारें हैं वो टूट गई। In the 1st chapter and the 2nd verse, और पहले अध्याय और दूसरे वचन में there was a man who returned from Jerusalem. और एक व्यक्ति था जो वापस आया यरूशलेम से। And so Nehemiah asked that man, his name was Hanani, and asked him, how is Jerusalem? और नहमिया ने उस व्यक्ति से जिसका नाम हानानी था उससे पूछा कि यरूशलेम कैसा है। And that man says Jerusalem is in a very bad shape. और वो व्यक्ति कहता है कि यरूशलेम की बहुत बुरी हालत है। And the gates are burnt. और जो फाटक है वो पूरी तरह से जला दिए गए हैं। और जो दीवारें हैं वो तोड़ दी गई हैं। People who live there are in a very bad condition. और जो लोग वहाँ पे रहते हैं वो बहुत बुरी स्थिति में रहते हैं। And Nehemiah began to fast and pray before God. और नहमिया जो है परमेश्वर के आगे प्रार्थना और उपवास में आ गया। And he prayed with repentance. और वो पश्चाताप के साथ वो प्रार्थना करने लगा। He confessed his own sins. और उसने अपने पापों का अंगीकार He किया। confessed the sins of the people of Israel. और जो इजरायली लोग हैं उनके पापों का उसने अंगीकार किया। And he fasted and prayed for almost 4 months. और 4 महीने तक उसने उपवास और प्रार्थना की। Then he comes to the king. और उसके बाद वो राजा के पास आता We है। know he was in a very prestigious position in that empire. और हम जानते हैं उस साम्राज्य में नहमिया की जो ओहदा था वो बहुत बड़ा था। You know, maybe you cannot exactly say that time the king's name was Ahasuerus. और उस राजा का नाम हाजुरस था। Ahasuerus would be the son of Zeresh and Esther. और हाजुरस जो है जेरेक्सेस और एस्थर का बेटा हो सकता है। He could be otherwise Zerex and some other lady's son also. या वो जेरेक्सेस या किसी और स्त्री का बेटा हो सकता So है। we can say that Esther was the mother or the
stepmother of Ahasuerus. और हम ऐसा कह सकते हैं या वो आसुरस की माँ या सौतेली माँ हो सकती So है। Esther had a great impact upon the empire. और उस साम्राज्य के ऊपर एस्थर जो है उसका प्रभाव था। We all know she was an orphan girl. और हम सब जानते थे कि वो एक अनाथ बालिका But then थी। God raised her up to the queen of 127 nations. और 127 राज्यों को राष्ट्रों की रानी बनाया गया So उसे। today you can be an orphan. और हो सकता है आज आप एक अनाथ हो। God can raise you up to your position where nobody would have imagined, and you also would have not dreamt of it. और आपकी कल्पना से परे एक ऐसे स्थान पे परमेश्वर आपको लाकर खड़ा कर सकता And है। because of Esther, Mordecai, and all these people, many of the Jews were in very high prestigious positions in that foreign nation. और उस राष्ट्र में मोर्देखाई और एस्थर इन लोगों की वजह से जो यहूदी लोग थे वो बहुत बड़े स्थानों पर थे। Here you have to cut the story short. We know that Nehemiah pleaded before the king. और हम जानते हैं कि नहमिया ने गिड़गिड़ाकर जो है राजा से बात की। And before that he prayed to God, the Bible says. और उससे पहले ये बात कहने से पहले बाइबल बताती है कि उसने एक क्षण भर की प्रार्थना की। And the king gave him permission to go back to Jerusalem to rebuild the walls of Jerusalem. और राजा ने उसको अनुमति दी कि वो यरूशलेम जाकर उस शहर पनाह को पुनर्निर्माण करे। And the Jerusalem walls were broken for almost 132 to 142 years. और यरूशलेम की शहर पनाह जो 132 से लेकर 142 साल तक टूटी हुई थी। Okay, nobody never thought of rebuilding the walls of Jerusalem. और किसी के मन में ये बात नहीं आई कि उस शहर पनाह का पुनर्निर्माण But करे। God made Nehemiah to rebuild or restore the walls of Jerusalem. लेकिन परमेश्वर ने नहमिया के हृदय में ये बात डाली और उसने पुनर्निर्माण का कार्य शुरू किया। Okay, so he goes to Jerusalem. और वो यरूशलेम जाता है। And he goes and tells the people. और वो जाकर लोगों से कहता है। And then they all say, let us build the walls of Jerusalem. और वो सब कहते हैं कि आओ हम यरूशलेम की शहर पनाह को पुनर्निर्माण करते हैं। And Bible says in the 3rd chapter. और तीसरे अध्याय में बाइबल बताती है। There were lots of people who rebuilt the walls of Jerusalem. और बहुत सारे लोगों के द्वारा ऐसी एक काम शुरू होता है। Okay, we have always understand one man cannot do the job. और हमें हमेशा इस बात को ये समझना है कि एक व्यक्ति अकेला कोई काम को हासिल नहीं कर It सकता। is a teamwork. और ये जो है बहुत सारे लोगों का समूह है जो इस कार्य को पूरा कर सकते Sure, हैं। one man can have the vision. और जरूर एक व्यक्ति के पास दर्शन हो सकता है। And he imparts the vision to a team. और उस दर्शन को वो एक टीम को दे सकता है। And then they go and do the work of God. और वो एक जाकर फिर परमेश्वर के इस कार्य को पूरा And then we know within 52 days they could rebuild the walls of Jerusalem. और जैसा हम पढ़ते हैं कि 52 दिनों के अंदर यरूशलेम की शहर पनाह तैयार हो जाती है। The walls which are broken for almost 142 years. और 142 साल तक जो टूटा हुआ पड़ा था। The walls were about 7 miles, 10.5 kilometers long. और ये जो है 10.5 किलोमीटर उसकी दूरी थी उस शहर पनाह की। And they built it in 52 days. और उसको उन्होंने 52 दिनों में पूर्ण किया। And so today we are going to just study about the gates. The Bible speaks about 10 gates in the 3rd chapter of Nehemiah. और 10 फाटकों के बारे में बाइबल बताती है और उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। And it is so beautiful to see how God has put the names of the different gates and in what consequence or in what serial. किस क्रम में उस परमेश्वर ने इतनी खूबसूरती से उन फाटकों के बारे में विवरण किया है उसको हम देखेंगे। So we will read Nehemiah chapter 3 and verse 1. और नहमिया के 3 अध्याय के पहले वचन को जब हम पढ़ते हैं। Then Eliashib the high priest rose up with his brethren, the priests, and built the sheep gate. Okay, तब एलियाशीब महायाजक ने अपने भाई याजकों समेत कमर बांधकर भेड़ फाटक को बनाया। Okay, so it says sheep gate. और इसका नाम है भेड़ फाटक। Let us all say sheep gate. Sheep gate. भेड़ फाटक. And who built it? Rebuilt it. It says Eliashib. और किसने उसका पुनर्निर्माण किया? उसका नाम है एलियाशीब। And Eliashib means God
restores. और एलियाशीब का अर्थ है कि परमेश्वर जो का त्यों करने वाला है, पुनर्निर्माण करता है। Okay, so Eliashib was the first man to restore the walls, the gates of Jerusalem. और एलियाशीब जो है वो पहला व्यक्ति था जिसने उस फाटक की शुरुआत So God wants to restore our lives. और परमेश्वर जो है हमारे जीवनों को पुनर्निर्माण करना He चाहता wants to है। restore us in every area of our lives. हमारे जीवन के हर एक क्षेत्र में वो चाहता है कि वो हस्तक्षेप करे। I don't know any of you remembers all those 7 things. और मुझे नहीं मालूम 7 बातों के बारे में आपको Anybody याद हो? remembers? God restoration, 7-fold restoration. We heard on the 1st of January. Anybody remembers it? I gave you an acronym also. Shalji, very good. Shalji. Okay, so S stands for God will restore our souls. और एस का मतलब है कि परमेश्वर हमारी आत्मा को पुनर्निर्माण करेगा। God will restore our health according to 30 and 17 of Jeremiah. और यिर्मयाह 30 के 17 के आधार पर परमेश्वर हमारे जो स्वास्थ्य है उसका पुनर्निर्माण And करेगा। God will restore all things according to 42:10 of Job. और अय्यूब 42 के 10 के अनुसार सारी बातों को वो वापस देगा। God will restore our life according to 2 Kings 8 and verse 6. और दूसरा राजा 8 के 6 के अनुसार परमेश्वर हमारे जीवन को ज्यों का त्यों करेगा। And God will restore our lands according to 2 Kings chapter 8 and verse 5 and 6. और दूसरा God will restore the lands. और जो हमारी भूमि जो खो गई है उसको वापस देगा। And then God will restore the joy of our salvation according to 51:10 of Psalms. वचन संहिता 51:10 के अनुसार जो हमें उद्धार का जो आनंद है वो पुनः वापस And देगा। God will restore the years eaten by Satan according to 2:25 of Joel. और योएल नबी की किताब 2 के 25 के अनुसार जो साल जो समय शैतान ने हमसे छीन लिया है वो वापस देगा। So we have to restore our lives as well. और हमारे जीवनों को भी हमें पुनर्निर्माण First करना is है। the sheep gate. और पहला जो है भेड़ फाटक। Why it was called the sheep gate? और उसे ऐसा क्यों कहा गया था? Because through this gate all the people used to bring their sheep or goats or cows or animals for sacrifice in the temple. और इस द्वार के द्वारा के माध्यम से लोग अपने भेड़ बकरी गाय भैंस सब लेकर आते थे कि बलिदान के रूप में चढ़ा And सकें। we know our Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. और हम जानते हैं यीशु मसीह जो है हमारे परमेश्वर का मेमना है जो पाप भर लेता है। Okay, so Jesus came and he came to sacrifice. और हम जानते हैं यीशु मसीह जो है बलिदान के लिए He did आया not come to be a king. और वो राजा बनने के लिए नहीं So आया he came to sacrifice. और वो अपना बलिदान करने आया। Accordingly, he was born in a manger. और उसी हिसाब से वो जो है एक गौशाला में उसकी So that he can be sacrificed. ताकि उसका जो है बलिदान किया जा सके। And Jesus sacrificed. So the first thing is sheep gate. So if you are not saved, so you have to give your life unto Jesus. और पहला है भेड़ फाटक कि अगर आप बचाए नहीं गए हैं तो यीशु को अपना जीवन देना जरूरी है। Because Jesus died for you and me. क्योंकि यीशु मसीह जो है मेरे लिए और आपके लिए मरा। Jesus is the savior of the world. और यीशु मसीह जो है उद्धार करता है पूरे संसार There is का। no other name except the name of Jesus through whom we can be saved. और कोई नाम नहीं है सिर्फ यीशु मसीह का नाम है जिसके द्वारा हम बचाए जा सकते Believe हैं। in the Lord Jesus Christ and you and your household shall be saved. और यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करो और तुम और तुम्हारा घराना बचाया So that जाए। is where you start your life. और वहीं से आपके जीवन की शुरुआत होती है। Sure, we are born as babies into the world. और जरूर हम मनुष्य के रूप में पैदा होते हैं संसार But में। our real life starts when we are born again. और लेकिन हमारा जो सही तौर पे जीवन तब शुरू होता है जब हमारा पुनर्जन्म होता When we है। have a relationship with God. जब हम परमेश्वर के साथ में एक रिश्ते में आते During the हैं। time of worship, we sang a song in English, Hindi. और वर्शिप के दौरान हमने एक गाना गाया। तू मेरा पिता मैं तेरा बेटा ये काफी है. So God is our father and we are his children and that is enough. और परमेश्वर हमारा पिता है और हम उसके बच्चे हैं वो काफी है। Being if you are born in Ambani's family, will you be happy? क्या अगर आप अंबानी के परिवार में पैदा होते तो क्या आप खुश होते? You will be lacking money. क्या
आपके पास किसी प्रकार की कोई कमी रहती? No. And you are the children of the King of Kings. और हम जो है राजाओं के राजा के यहाँ पैदा हुए हैं, Ambani of Ambanis. और अंबानियों का अंबानी जो है, Hallelujah. All the gold belongs to him, all the silver belongs to him. और सारा सोना उसका है और सारा चांदी So उसका है। have a relationship with God. और जरूरी है कि एक रिश्ते में आए हम परमेश्वर के Religion साथ। will not save you. और धर्म जो है आपको नहीं बचा You need सकता, to have a revelation of God. और आपको प्रकाशन मिलना जरूरी है परमेश्वर का। Okay, you are all saved. Many of you are all saved. और आप में से बहुत सारे लोग जो हैं बचाए गए So हैं, I want to give another meaning for the sheep gate. और इसीलिए भेड़ फाटक का एक और अर्थ मैं देना चाहता Because हूँ। it is a place where the sacrificing animals are taken. और क्योंकि जो बलि चढ़ाने वाले जानवर हैं उसी के द्वारा ले जाए And जाते the हैं, Bible speaks about praise and worship as sacrifice. और बाइबल जो है स्तुति और आराधना जो है बलिदान के रूप में बताती है, Sacrifices of praise, the Bible says. और स्तुति की और आराधना की बलिदान So बाइबल how बताती is है। our praise and worship today? और आज हमारी स्तुति और आराधना कैसी है, Our personal worship of God. और हम जो व्यक्तिगत रूप में परमेश्वर की आराधना करते हैं वो कैसा है, We have to restore it, rebuild it. और हमें जो है उसमें पुनर्निर्माण जरूरी है। Because if you read, I'm not going to read all those verses. If you read, you can just note down Exodus chapter 5 and verse 1, और निर्गमन की किताब 5 का 1 अगर आप पढ़ें 5 and verse 3, और 5 का 3 पढ़ें and 7 and verse 16. और 7 का 16 पढ़ें, If you read all these three verses, आप इन तीनों आयतों को पढ़ते in all हैं, these three verses, Moses goes to Pharaoh, the king of Egypt, और मूसा यहाँ पर फिरौन के पास जाता है जो मिस्र का राजा है, and on all the three places he tells him, send my people away. और इन सारे वचनों में वो जाकर फिरौन से कहता है कि मेरे लोगों को तू रिहा He कर, sent the Israelites. और इजराइलियों को भेज। And in 5 and verse 1 he says, we want to go and sacrifice. और 5 के 1 में वो कहता है कि हम जाकर बलि चढ़ाना चाहते In हैं, 5 and verse 3 says, we are going to make a feast. और 5 के 3 में कहते हैं कि हम वहां पर भोज करेंगे। You know, praise and worship, celebrate, it also signifies celebration. और स्तुति और आराधना जो है एक खुशी मनाने की बात को भी संकेतित Now करती we are है, going to celebrate a feast or a celebration. और यहाँ पर जो है हम त्योहार मना रहे हैं। Okay, and then the third is 7:16 says, let them go to worship our God. और 7 का 16 कहती है कि उनको रिहा कर, उनको छोड़, ताकि हम जाकर परमेश्वर की आराधना कर So we सकें। have to rebuild our praise and worship. और हमें अपनी स्तुति और आराधना का पुनर्निर्माण करना है। Maybe we spend few minutes, that's all. और हो सकता है कुछ क्षण भर हम स्तुति और आराधना करते And हैं। Brother Dhananjay was sharing how he was praising and worshiping God. और जैसे भाई धनंजय बता रहे थे किस प्रकार से वो स्तुति और आराधना में थे। When we read 34 and verse of Psalms 34:1, और 34 का 1 भजन संहिता जब हम पढ़ते हैं, you know, here the Bible says, David says, I will praise him, I will bless the Lord at all times, his praise shall continually be in my mouth. और मैं अपने परमेश्वर की आराधना करता रहूंगा और उसकी स्तुति के बोल हमेशा मेरे मुख से फूटेंगे। Okay, so we have to praise God all the time. और हमें जो है लगातार परमेश्वर की आराधना Not करनी है। just when we come to church on a Sunday. और उसी समय नहीं जब हम परमेश्वर के भवन में आते हैं। David says in 27 and verse 4 of Psalms, और भजन संहिता 27 के 4 में दाऊद कहता है, one thing I ask of the Lord and I seek after, I want to dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. एक वर यहोवा से मांगा है और उसी के यत्न में लगा रहूंगा कि मैं जीवन भर यहोवा के भवन में रहने पाऊं, जिससे यहोवा की मनोरता पर दृष्टि लगाए रहूं और उसके मंदिर में ध्यान। And you know, there are so many verses, and also 42:1, as a deer panteth for the water, so my soul longs after thee, panteth for thee. और जिस प्रकार एक हिरनी हाफती है पानी के लिए, उसी प्रकार मेरी आत्मा भी तेरे लिए तत्पर है। So we have to rebuild our praise and worship. और हमें जो है अपनी स्तुति और आराधना का पुनर्निर्माण करना On है। Friday I was teaching from 1 Thessalonians. और पहला थिस्सलुनीकियों से मैं सिखा रहा था। And in the 5th chapter we know it says, in all things, in everything give thanks unto the Lord, for
this is the will of God concerning you in Christ Jesus. और उसमें लिखा है कि हर एक बात में परमेश्वर को धन्यवाद दो, क्योंकि यही यीशु मसीह के द्वारा उसको धन्यवाद दो, क्योंकि यही उसकी इच्छा है। And you know, so I was telling about thankful. So we have to be thankful always to God. और हमें हमेशा धन्यवादित रहना है परमेश्वर When के Psalm प्रति। 34 was written, actually David was acting as a madman. और जब भजन संहिता 34 लिखा जा रहा था, तो वहां पर दाऊद जो है एक पागल व्यक्ति के रूप में था। Actually, Saul was after David. और सौल जो है उसके पीछे था। And so David ran away and went to Philistine, the nation of Philistine. और दाऊद वहां से भागकर फिलिस्तियों के राज्य में जाता And city है। called Gath. और वहां पर गाथ नाम के And शहर that was में, belonging to Goliath, whom he killed. और उस गोलायत का शहर था जिसको उसने मारा He था। thought nobody will recognize him. और उसे लगा कोई भी उसको पहचान But नहीं people पाया। recognize him, saying, "Oh, this is David, about whom the people sang. Saul killed 1,000 and David killed 10,000." वहाँ के लोगों ने उसको पहचान लिया और कहा है ये तो दाऊद है, जिसके विषय में कहा गया था कि सौल जो है हजारों को मारा और दाऊद ने 10,000 को मारा। So when David saw that he is caught, और जब दाऊद को पता चला कि लोगों ने उसे पहचान लिया है, caught him also. और उनको पकड़ लिया है, So he thought he will be killed. और उसे लगा कि उसे मार डाला So he जाएगा, was taken to the king. और इसलिए उसको राजा के पास लेकर गए। And when they took him before the king, he began to act like a madman. और जब उसको राजा के पास लेकर आए तो उसने पागल बनने की पागल बना हुआ। And then the king says, "Why have you brought the madman here?" और तब राजा कहता है कि तुम इस पागल को मेरे पास क्यों लेकर आए हो? That was the time he writes 34th Psalm. और उसी वक्त उसने 34वां भजन लिखा And है। it is full of praise and worship of God. और ये जो है भजन में परमेश्वर की स्तुति और आराधना है। And he shares how God delivered him. और वो कहता है किस प्रकार परमेश्वर ने उसको छुटकारा दिया। Okay, so how is our praise and worship today? और आज हमारी स्तुति और आराधना कैसी है? Are you filled with worship today? और आज क्या आप आराधना में भरे हुए All हैं? the time, otherwise whenever you open your mouth, only gali comes out. या सिर्फ जब आप मुंह खोलते हैं तो गाली ही निकलती And है, all the time you are murmuring. और हमेशा कुड़कुड़ाते All the हैं, time cursing. और हमेशा श्राप देते All the हैं, time fighting. और हमेशा लड़ते हैं। And so let us repent and let us rebuild the gate, the sheep gate. That is our praise and worship. और इसलिए हम मन फिराएं, पश्चाताप करें और पुनर्निर्माण करें अपनी स्तुति और आराधना, जो कि भेड़ फाटक है हमारे जीवन का। Because our life depends upon our praise and worship. और हमारा जीवन जो है उसके ऊपर आधारित है हमारी स्तुति और आराधना। You know, always I tell this, that Bible is a book of praise and worship. और मैं हमेशा ऐसा कहता हूँ, बाइबल जो है स्तुति और आराधना की किताब है। Whom did God create? Who was the first creation of God? और परमेश्वर ने सबसे पहले किसकी सृष्टि की? Angels. Why did God create angels? So that they would worship God. But the angels who continue to worship God are angels still. और जिन स्वर्गदूतों ने उसकी परमेश्वर की आराधना अभी तक जो कर रहे हैं वो आज भी वही हैं। But the angels who refuse to worship God have become Satan and fallen angels. और जो जिसने इनकार किया परमेश्वर की आराधना से वो शैतान और उसकी सेना बन गए हैं। And उसके गिरे हुए दूत बन गए। So fallen angels, so they were fallen. So the rise and fall in your life, my life, depends upon our worship. और हमारे जीवन का जो स्तर है, ऊंचा जाना या नीचे आना, वो सब हमारी स्तुति और आराधना As long as Adam and Eve were worshiping God, they were in a beautiful place, a blessed place. और जब तक आदम और हव्वा परमेश्वर की स्तुति और आराधना कर रहे थे, वो एक खूबसूरत स्थान पर थे। But when they left worshiping God and followed the voice of Satan, we know they were cursed and they were driven out of that blessed place. और हम जानते हैं जब उन्होंने ऐसा करना जब बंद किया तो वहां से उन्हें बाहर निकाल दिया गया। And we know in our lives blessings and curses depend upon our praise and worship. और हमारे जीवनों में हम जानते हैं कि श्राप और आशीष जो है हमारी स्तुति और So the first gate is fish gate. First gate is sheep gate. और जो पहला फाटक है वो है भेड़ फाटक। And third chapter first verse starts with sheep gate. और तीसरे अध्याय का पहला वचन जो है भेड़ फाटक से शुरू होता है। And the 32nd verse, that is the last verse, also ends with the
the sheep gate. और 32वां जो वचन है वो उसका जो अंत है उस अध्याय का, वो भी भेड़ फाटक से अंत होता है। Okay, so that means Jesus must be your first and Jesus must be your last. और उसका अर्थ है कि यीशु मसीह आपका पहला और यीशु मसीह आपका अंतिम। Jesus is your beginning, Jesus is the end. और यीशु मसीह आपकी शुरुआत और आपका अंत। Jesus is the Alpha, Jesus is the Omega. यीशु मसीह ही अल्फा है, यीशु मसीह आपका ओमेगा है। Jesus is the author and the perfecter of our faith. और यीशु मसीह आपके विश्वास का कर्ता और सिद्ध करने वाला है। So Jesus, you must start with Jesus, end with Jesus. और आपकी शुरुआत और उस आपका अंत जो है यीशु मसीह के साथ ही होना चाहिए। And your day must start with praise and worship. Your day must end with praise and worship. और हमारे दिन की शुरुआत जो है स्तुति और आराधना से और उसका अंत जो है स्तुति और आराधना Your से। marriage should start with praise and worship. Your marriage should end with praise and worship. और आपकी शादी की शुरुआत और उसका अंत जो है स्तुति और आराधना से होना चाहिए। Okay, so sheep gate. How is your sheep gate today? और आपका भेड़ फाटक आज कैसा है? Is it all burnt? और वो क्या पूरी तरह जल गया है? Broken? टूटा हुआ है? Let us rebuild it. हम उसका पुनर्निर्माण The करें। people who were in Jerusalem said, let us rebuild. और जो यरूशलेम के लोग थे उन्होंने कहा आओ हम उसका So पुनर्निर्माण today on the करें। 5th of August 2018, let us all rebuild our praise and worship. और आज 5 अगस्त 2018 में हम एक प्रण लें कि हम अपने जो भेड़ फाटक है उसका पुनर्निर्माण करेंगे। And then the second फाटक is written as fish gate. और दूसरा जो फाटक है वो जो है मछली फाटक का है। Nehemiah 3 and verse 3. और वो है नहमिया 3 का 3। All the sons of Hazanah built the fish gate. और सारे हजाना के सारे बेटों ने मछली फाटक का निर्माण किया। So fish gate was named as fish gate because the fishermen used to fish and bring the fish through this gate so that they can sell the fish in the city of Jerusalem. और उसका नाम मछली फाटक इसलिए रखा गया कि जो मछुआरे थे वहां से मछली पकड़कर इस द्वार से आते थे ताकि यहाँ के इसके अंदर आने के बाद उस सारी मछलियों को बेच So सकें। what does the fish gate mean? और उसका क्या अर्थ है? You are saved. Salvation has already happened in your life. और आप बचाए गए, उद्धार प्राप्त किए, वो हो चुका है। The sheep gate you have rebuilt. और आपने अपने स्तुति और आराधना आपने अपने भेड़ फाटक का पुनर्निर्माण Now you किया। are coming to the fish gate. अब जो है आप मछली फाटक पे आ The रहे fish हैं। gate represents soul winning. और ये जो है आत्माओं को जीतने को दर्शाता है। Jesus said, "Follow me, I will make you fishers of men." और यीशु मसीह ने कहा कि तुम मेरे पीछे हो लो, मैं तुम्हें इंसानों को पकड़ने वाला So बनाऊंगा। Jesus wants us to win souls. और यीशु मसीह चाहता है कि हम आत्माओं को जीतें। Samaritan woman did not go to any Bible college. और सामरी स्त्री है जो है वो किसी भी बाइबल कॉलेज में नहीं She गई got saved at the well. और वो जो है उस कुएं पर बचाई गई And she accepted Jesus as the Lord and Savior. और वहीं पर उसने प्रभु और उद्धारकर्ता के रूप में यीशु मसीह को स्वीकार And किया। she went straight into the city and brought all the people of Samaria. और वहां से वो भागती हुई गई और सारे शहर के लोगों को लेकर आई यीशु के Soul पास। winning. और आत्माओं को जीतना। I was recently preaching in one of the nurses. Nurses had a one-day seminar. I was called to preach. और एक नर्सेस का एक दिवसीय सेमिनार था जिसमें मुझे बुलाया गया And I shared about soul winning. और मैं वहां पे आत्माओं के जीतने के विषय में बताया। And you know, according to the statistics, 95% of the born-again Christians never ever try to win souls during their entire lifetime. और सांख्यिकी के अनुसार 95% जो उद्धार पाए हुए मसीह हैं कभी भी ऐसी कोशिश भी नहीं करते कि एक और आत्मा लेकर आए। So our fish gate is broken down now. और हमारा जो मछली का फाटक है वो टूटा हुआ है आज। You know, I always tell people there must be irresistible witnessing so that we can win souls. और मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि हमारी गवाही ऐसी होनी चाहिए जिसके द्वारा हम आत्माओं को जीत सके। Irresistible, we should not be stopped by any persecution or anything. और वो कभी ना रुकने वाली गवाही होनी The चाहिए। first century church was like और that. पहली शताब्दी की कलीसिया ऐसी ही थी। Stephen was stoned to death. और स्तिफनुस का पथराव के द्वारा But we मौत। know the church which was only in Jerusalem now spread all over Judea and Samaria. और वो कलीसिया जो सिर्फ यरूशलेम तक सीमित थी वो जुड़ाया और समारिया तक फैल गई। So they could not
not be stopped. और वो जो है उनको रोका नहीं जा In spite सकता। of Roman persecution, the church was growing and growing for the first 300 years. और रोमी जो सताव है उसके बावजूद 300 साल तक कलीसिया बढ़ती और बढ़ती ही गई। And we need to be winners, soul winners. और हमें जरूरी है कि हम आत्माओं को जीतने वाले बन सकें। When Andrews found Jesus, और जब अंद्रियास ने यीशु के साथ मुलाकात की, the first thing he did was he went first to find Peter and he brought Peter to Jesus. और वो सबसे पहला कार्य उसने किया कि वो पतरस के पास गया और उसको लेकर यीशु के पास आया। And also another research says, और एक और बात बताती है, people who win souls only the first 2 years of their salvation experience. और ऐसा कहा जाता है कि जो लोग आत्माओं को जीतते हैं वो अपने उद्धार के 2 साल तक ऐसा करते हैं। After that they leave it. और उसके बाद वो उसको छोड़ देते हैं। Because they think they have graduated. और उन्हें ऐसा लगता है कि हमने बहुत कुछ प्राप्त कर लिया है। And so there is no need for us to testify anymore. और जरूरी नहीं है कि अब हम ऐसा करें। Anyway, there is no need for us to win souls. और हमें आत्माओं को जीतने की अब That is जरूरत the नहीं job है। of only new believers. और वो जो है सिर्फ नए विश्वासियों का But we काम have to है। understand, we have to be soul winners from our seekers state till our last breath. और हमें इस बात को समझना है कि हम जिस समय यीशु को जानने की कोशिश में रहते हैं, खोजी बने रहते हैं, उस समय तक हम अपने अंतिम सांस तक हमें गवाह बनना है। And even when Cornelius was told to call for Peter, और जब कुरनेलियस से कहा गया कि पतरस को आमंत्रित करो, and Cornelius gathered all his relatives and close friends. और कुरनेलियस ने अपने सारे रिश्तेदारों को एकत्रित किया, And also friends, और close friends. अपने मित्रों को। Have you ever done it? क्या आपने कभी ऐसा You किया? called all your relatives and your close friends and asked somebody to come and share the word. और कभी ऐसा किया है कि आपने जो सगे संबंधी हैं उनको और अपने जो खास मित्र हैं उनको बुलाकर किसी को प्रचार And करने के लिए when बुलाया। Cornelius did that, और जब कुरनेलियस ने ऐसा किया, Peter, when he was preaching, और जब पतरस प्रचार कर रहा था, all those who were hearing the word were filled with the Holy Spirit. और जितनों ने उस प्रचार को सुना वो सब आत्मा से भर गए। So are we winning souls? और क्या हम आत्माओं जीत रहे हैं? Are we rebuilding our fish gate? क्या हम अपने मछली फाटक का पुनर्निर्माण कर रहे So हैं? it is said about Andrews, और उस अंद्रियास के बारे में ऐसा कहा गया the है, apostle of Jesus Christ. और यीशु मसीह का जो प्रेरित था, Okay, he was crucified. और उसे जो है क्रूस पर चढ़ाया गया, And for 2 days he was hanging on the cross. और 2 दिन तक वो वहीं पर लटका रहा। And the history says, और इतिहास बताती है, though he was hanging on the cross with excruciating pain, और वो बहुत ज्यादा वेदना में वहां पर लटका हुआ था क्रूस पर। English word excruciating actually has come from the word cross. So he had very great pains. In spite of that, the history says he was preaching the gospel 48 hours continuously to the people who were there, passers-by and persecutors. It is said there. और इतिहास बताती है कि उन 48 घंटों तक, जब तक वो उसकी सांस थी तब तक वो प्रचार करता रहा उन लोगों के जो उसके पास से गुजर रहे थे, उन लोगों के पास भी जो उसके सता रहे थे। Okay, for the persecutors and the passers-by were hearing the gospel for 48 hours. और 48 घंटों तक सुसमाचार वो सुनाता रहा। And sure, he was not nailed, but he was tied on the cross. और जरूर उसको कीलों से ठोका नहीं गया, उसको बांधा गया उसके हाथ। Okay, the third gate is called as old gate. और तीसरा जो फाटक है उसको पुराना फाटक के नाम दिया गया It है। is written in 3rd chapter of Nehemiah, verse 6. और वो तीसरे अध्याय नहम्याह के 6ठे वचन में लिखा हुआ है। Okay, it is called as old gate. और उसे जो है पुराना फाटक नाम दिया गया। What does it mean when it says old gate? और इसका क्या तात्पर्य है जब उसे पुराना फाटक कहा Maybe गया we है? can read a couple of verses, and if you read Proverbs 22 and verse 28. और नीति वचन 22 का जब हम 28 को पढ़ते हैं, There the Bible says, do not remove the ancient landmark which your fathers have set. जो सीमा तेरे पुरखों ने बांधी हो उस पुरानी सीमा को ना बढ़ाना। Yes, so ancient landmark do not be removed. जो पुरखों ने जो सीमा बनाई है उसको ना हटाना। So there are old age doctrines of the Bible. और
और जो बाइबल की पुरानी शिक्षाएं हैं, Okay, so the doctrines, today there are a lot of new doctrines coming here and there. और आज जो है अलग-अलग शिक्षा जो है इधर-उधर से आ रही है। Okay, people speaking about all different, some people say there is only Jehovah is God. और कई लोग कहते हैं कि सिर्फ यहोवा ही परमेश्वर And you है। know there are some people who say only Jesus is God. और कुछ लोग कहते हैं कि सिर्फ यीशु मसीह ही परमेश्वर They say है। the name of Father is Jesus, name of Jesus is Jesus, name of the Holy Spirit is Jesus. और वो लोग कहते हैं कि पिता का नाम यीशु है और पुत्र का नाम यीशु है और पवित्र आत्मा का नाम यीशु And है। the people who say Jehovah is the name of God, और जो लोग कहते हैं यहोवा परमेश्वर का नाम है and they say Jesus is a small God, और वो कहते हैं कि वो छोटी श्रेणी का परमेश्वर है यीशु, or Yeshua Masih Jesus was an angel, और वो यीशु मसीह एक स्वर्गदूत था and Jehovah made him his son and sent him into the world. और यहोवा ने उसको अपना बेटा बनाकर दुनिया में And भेजा। the Holy Spirit is not a person but a force. और वो कहते हैं पवित्र आत्मा एक व्यक्ति नहीं है परंतु एक फोर्स है। Okay, एक शक्ति है। Okay, so actually I am now working on, maybe I will be teaching very shortly. Maybe the teaching would be here in this church, or maybe in Ideal School. I'm just working on it. I'm going to take a study on Trinity very soon. It's almost ready. और मैं जो है एक अध्ययन कर रहा हूँ और मैं उसको यहाँ पर या आइडियल स्कूल में लूँगा वो त्रिएक परमेश्वर के विषय में। Okay, so the old gate we have to repair. और जो पुराना जो फाटक है उसका हमें पुनर्निर्माण करना Because है। when we see all these different doctrines coming into the church, और जब हम कलीसिया में नई शिक्षाएं जो आ रही हैं उसको हम देखते हैं, you have to understand one thing. आपको एक बात को समझना है। False prophets do not come from somewhere else. और झूठे भविष्यवक्ता जो है कहीं और से नहीं आते हैं। They were all good prophets. और वो सब अच्छे They भविष्यवक्ता were थे। good Bible teachers. और वो सब अच्छे शिक्षक थे बाइबल के। And they have really developed and they have really built up things. और उन्होंने एक निर्माण किया है, लोग चीजों को बनाया है। But eventually something has happened in their lives. लेकिन कुछ न कुछ उनके जीवन में हो गया They है। had a very rare, stupid revelation. और हो सकता है उनके पास एक मूर्खतापूर्ण प्रकाशन आया हो। And then they began to speak that. और उसका उन्होंने शुरू किया बोलना। And that's why they became false prophets. और उसी के द्वारा वो झूठे भविष्यवक्ता बन गए। In Tamil Nadu there are many false prophets these days. और तमिलनाडु में जो है बहुत सारे ऐसे झूठे भविष्यवक्ता हैं। Okay, and then they are openly condemned. और उनको जो है उनकी आलोचना पूरे समाज में की So जाती we है। have to rebuild the old gate. और जो पुराना फाटक है उसका हमें पुनर्निर्माण करना If है। you read the book of Jude, और यहूदा की किताब को जब हम पढ़ते there हैं is only one chapter, और उसका एक ही अध्याय है। and you know the reason for his writing this epistle says like this. और उसके इस पत्री के लिखने का कारण क्या है वो ऐसा बताता है। It says, beloved, why third verse of, there is only one chapter, third verse, beloved, while I was very diligent to write to you concerning our common salvation, I found it necessary to write to you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. हे प्रियो, जब मैं तुमसे उद्धार के विषय में लिखने में अत्यंत परिश्रम से प्रयत्न कर रहा था जिससे हम सब सहभागी हैं, तब तो मैंने तुम्हें यह समझाना आवश्यक जाना कि उस विश्वास के लिए पूरा यत्न करो जो पवित्र लोगों को एक ही बार सौंपा गया था। Yes, we have to fight for the faith. और हमें जो है विश्वास के लिए यत्न करना है। You know, faith has different meanings in the Bible. और विश्वास के अलग-अलग अर्थ हैं। And here the Bible says about contend for faith. और जब बाइबल इस विश्वास के लिए यत्न करने को कहती है, And that is actually the set of doctrines which is our faith, statement of faith. We have to fight and contend for it. और हमें उस विश्वास के लिए जो कि शिक्षाएं जो हमें बाइबल के द्वारा जो स्तंभ है हमारा उसके लिए यत्न करना है। So if you study the book of Jude, और अगर आप यहूदा की किताब को पढ़ते हैं, Jude was defending every doctrine
that has been wrongly interpreted by the people. और ऐसी शिक्षाओं के बारे में वो यत्न कर रहा था, उनका अध्ययन करके सिखा रहा था, जिसका लोगों ने गलत अर्थ निकाला हुआ है। Okay, he speaks about the Father, Jesus and the Holy Spirit. और वो पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के विषय में बताता है। He speaks about the doctrine of the grace of God. और जो परमेश्वर का अनुग्रह है उसके विषय में वो सिखाता है। Spoke about the justification by faith alone. और धर्मी विश्वास से धर्मी ठहराए जाने के बारे में बोला। And then he spoke about devil. और वो शैतान के विषय में बताता है। Because today many people say there is no devil. और आज कई लोग बताते हैं कि शैतान है ही नहीं। But the Bible speaks very clearly, there is devil, there is Satan. और बाइबल बड़े साफ रीति से बताता है कि शैतान है। Okay, and then so like that he speaks about the second coming of the Lord. और वो यीशु मसीह के द्वितीय आगमन के विषय में बताता है। And so we have to defend the faith that has been given to us. और जो विश्वास हमें दिया गया है उसके लिए हमें यत्न करना है। Because even when Paul was writing to Timothy in the 2 Timothy 3rd chapter, और जब पौलुस तिमुथियुस को लिख रहा था दूसरे तिमुथी के 3रे अध्याय में, he writes about how the end times will be perilous times. और वो लिखता है कि कैसे अंत के समय बहुत खतरनाक समय होंगे। Okay, so we have to rebuild the old gate. और हमें जो है वो पुराने फाटक का पुनर्निर्माण करना है। We have to rebuild our doctrinal statement. और जो हमारा विश्वास है उसके लिए हमें यत्न करना है। Maybe you are not so strong in some of the doctrines. और हो सकता है कई शिक्षाओं में आप स्थिर नहीं हैं। So you have to rebuild them. और उसका पुनर्निर्माण So करना है। these people rebuild the old fatak, old gate. और इन लोगों ने जो है पुराने फाटक का पुनर्निर्माण किया। And then I will take one more fatak, one more gate, and I will finish for today. और एक और फाटक के विषय में मैं बताऊंगा। This clock is 5 minutes fast. और ये जो घड़ी है वो 5 मिनट आगे है। And this clock before me is almost 10 minutes fast. और ये जो घड़ी है वो 10 मिनट आगे है। But anyhow, I will finish by 8 o'clock because we got the Lord's table today. 8 बजे तक मैं समाप्त करूंगा। Okay, Valley Gate. The next gate is Valley Gate. और जो अगला फाटक है वो है कराई फाटक। We read about it in 3rd chapter and 13th verse of Nehemiah. और नेहमिया के 3रे अध्याय के 13वें वचन में हम उसके विषय में पढ़ते हैं। So Valley Gate. और तराई फाटक, You know, the first gate is Sheep Gate. और पहला जो फाटक है वो है भेड़ You फाटक। have been saved और आप बचाए गए हैं and you are in worship of God. और हम स्तुति और आराधना में हैं परमेश्वर Then you की। rebuild your fish gate. और उसके बाद जो मछली फाटक है उसका So you पुनर्निर्माण किया। have win many souls for Jesus. और बहुत सारी आत्माएं यीशु के लिए लेकर आते And हैं। then you build the old gate. और उसके बाद पुराने फाटक का निर्माण किया। Because you are now strong in the word of God. अब जो है परमेश्वर के वचन में आप बहुत स्थिर हैं। Nobody can shake you. और कोई भी आपको नहीं हिला सकता। No false gospel can penetrate in your और life. कोई भी झूठा सुसमाचार जो है आपके जीवन में भेद नहीं कर So the Bible सकता। says in 8:1 of 1 Corinthians, और पहले कुरिन्थियों 8:1 में वचन बताता है, knowledge puffs up. Knowledge puffs up. जो ज्ञान है वो घमंडी बना देता है। Okay, you have all these experiences and understanding. और ये सब बातें आपके जीवन में आपने अनुभव किया है और समझ है उसकी। So automatically pride comes. और उसके बाद आपके जीवन में जो है घमंड आ जाता है। So the fourth gate that you have to build is the Valley Gate. और चौथा जो है जो फाटक जो इसका आपको पुनर्निर्माण करना है वो तराई That फाटक। speaks about the humility. और वो जो है दीनता के विषय में बताता है। You know, there is a song in Hindi, नम्रता मेरे पास आती नहीं है. Today people don't have humility. और एक गीत है कि नम्रता मेरे पास आती नहीं। आज लोगों के अंदर वो नम्रता नहीं है। Not girl have नम्रता. Okay? नम्रता मेरे पास आती नहीं, तेरे बिना यीशु ऐसा करके गीत है। Okay, now, so we don't have humility. और हमारे अंदर वो दीनता नम्रता नहीं है। But Jesus says, I am humble of heart. और यीशु मसीह कहता है कि मैं हृदय का दीन और नम्र हूँ। And to teach his disciples humility, Jesus washed the feet of the disciples. और अपने चेलों को नम्रता के बारे में बताने के लिए उसने उनके पैर को धोया। And I was thinking this week, I have seen 3 people in my lifetime.
I am amazed to see their humility. और 3 लोगों को मैंने अपने जीवन काल में देखा है और उनकी नम्रता को देखकर मैं हैरत में पड़ जाता हूं। And before that I will talk about Paul. और उससे पहले मैं पौलुस के विषय में बताता I हूं। always tell about Paul. और हमेशा मैं पौलुस के बारे में If बताता you हूं। read 1 Corinthians 15 and verse 9 to 11, और अगर पहला कुरिन्थियों 15 अध्याय के 9 से 11 तक पढ़ते हैं, there Paul says, I am the least of the apostles. और प्रेरितों में मैं सबसे निम्न हूँ, पौलुस बताता है, छोटा हूँ। Okay, I am. He did not say I was, but he says I am the least of the apostles. और वो ये नहीं कहता कि मैं था, वो कहता है कि मैं सारे प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ। And we know he was the greatest of all the apostles. और हम जानते हैं उनमें सब में सबसे महान वो था। And he has built. We know we can say Christianity sure was founded by Jesus, but it was built by Paul. We can say. और हम ऐसा कह सकते हैं कि जरूर मसीहत की स्थापना, मसीहत की जो शुरुआत यीशु ने की है, लेकिन स्थापना जो है पौलुस ने की Not है। exactly Christianity, we can say the church. Church was started by Jesus, but we can say church was built. Sure, Jesus builds with him, and he built or strengthened the churches. और यीशु मसीह ने कलीसिया की शुरुआत की और पौलुस ने यीशु मसीह के साथ उसकी स्थापना में सबसे बड़ा He काम established किया। the largest number of churches during his lifetime. और अपने जीवन काल में सबसे ज्यादा कलीसियाओं की स्थापना उसने He की। traveled the most during those days when traveling was very difficult, undertaking 3 missionary journeys. और उन दिनों में जब कहीं भी दूर जाना बहुत मुश्किल था, उसने 3 मिशनरी यात्राएं की And traveled about more than 10,000 miles. और 10,000 मील से ज्यादा उसने, And at the end he again travels to Rome. और उसके बाद आखिर में वो रोम जाता है। And so he traveled so much, established the churches. और वो सारे जगह जाकर उसने कलीसियाओं की स्थापना And not he just not didn't leave the churches like that. और उसने कलीसिया को ऐसा ही नहीं छोड़ He दिया, revisited the churches. और उसके बाद वो जाके स्थापना करने के बाद पुनः उनके पास आता And है। then he did not stop with that. और उसके साथ उसने समाप्त He नहीं wrote किया। epistles after epistles. और उसने पत्री के ऊपर पत्री लिखता How रहा the churches should be. और किस प्रकार से कलीसियाओं का होना चाहिए। And he says, I am the least of the और apostles. वो कहता है कि प्रेरितों में मैं सबसे छोटा हूँ। Or in today's words, I am the least of all the pastors. और आज के शब्दों में सारे पासवानों में सबसे छोटा मैं हूँ। And that he writes about 21 years after his salvation. और उसके उद्धार के 21 साल के बाद वो ऐसा लिखता है। You can write that when you are just born again. और आप जरूर ऐसा लिख सकते हैं जब आपने उद्धार किया, प्राप्त किया हो। You just started your ministries, you can say, I am the least, I am the last. और जब सेवकाई प्रारंभ की हो तो ऐसा लिख सकते हैं कि मैं सबसे छोटा हूँ। But after 21 years. और 21 सालों के बाद। And then he says in Ephesians chapter 3 and verse 6. और इफिसियों 3 के 6 में वो लिखता है। Ephesians 3 and verse 8. 3 के 8 में वो I am the least of the saints. और संतों में मैं सबसे छोटा हूँ। You know, in the New Testament, believers are always addressed as saints. और नए नियम में जो विश्वासी हैं उनको हमेशा संत करके पुकारा जाता है। But today the church believes dead people as saints. लेकिन आज कलीसिया ऐसा विश्वास करती है कि जो मर गए हैं वो संत बन गए हैं। Okay, so after their death they are made as saints. और उनके मौत के बाद जो है उन्हें संत बनाया But गया। that is not biblical. और वो जो है बाइबल पर But आधारित according to नहीं the है। Bible, those who are born again, God's children, we are all called as saints. और बाइबल के अनुसार जो भी उद्धार प्राप्त किए हैं, परमेश्वर के बच्चे हैं, उन्हें संत कहकर That पुकारा means गया। all of you sitting here, we are all saints according to the Bible. और बाइबल के अनुसार हम सब जो यहाँ पर हैं संत हैं। Okay, and he says, I am the least of the saints. और वो कहता है कि सारे संतों में मैं सबसे छोटा After हूँ। 24 years of his salvation, और उसके उद्धार के 24 साल बाद in today's terms, we can say, I am the least of all the believers in the church. और आज के दृष्टि में देखा जाए तो वो ऐसा कह रहा है कि सारे विश्वासियों में मैं सबसे छोटा हूँ। Can you say that? क्या हम ऐसा कह सकते हैं? The believers who are sitting here, can you say I am the least in this church? और ऐसा जो विश्वासी यहाँ पर बैठे हुए क्या ऐसा कह सकते हैं कि मैं सब में छोटा हूँ? We want always to be on the top. और हम हमेशा ऊंचाई को चाहते हैं। I always tell people, और मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ, if you want to be on the top,
अगर आपको ऊपर रहना है, what is on the top of the body? और सबसे ऊपर क्या है? Huh? Hair. When you comb, how many hairs fall every day? और जब आप कंघी करते हैं तो कितने बाल गिरते So हैं? when you want to be a top, understand you want to be the falling hairs. और जब आप ऊपर रहना चाहते हैं, इस बात को समझे कि वो गिरते हुए बाल जैसे हैं। You are not becoming head, but you are becoming falling hairs. और आप जो है श्रेष्ठ में, शीर्ष पे नहीं, आप उस बाल जैसे हो गए When हैं। my mother was alive, और जब मेरी माँ जीवित थी, one day when I was in Trichy, और जब मैं त्रिची में था, then mommy said, "Hey, तुम्हारे इतना बाल गिर गया, इला बुढ़ी इबड़ा बुढ़ी पीछे. How you have all your hairs have fallen?" She said. She was surprised to see that. और वो अचरज कर रही थी कि किस प्रकार के बाल पूरे गिर गए हैं। Okay, so what I want to share is, you want to become hairs. और हम जो है बाल बनना चाहते हैं। And 1 Timothy 1:15, Paul says, और पहला तिमुथियुस 1:15 में पौलुस कहता है, Jesus came to save sinners, and I am the chiefest of sinners. और यीशु मसीह जो है पापियों को बचाने आया, उनमें से सबसे श्रेष्ठ, सबसे बड़ा. Okay, so that he is saying almost about 29 years after his salvation. और अपने उद्धार के 29 साल बाद ऐसा वो लिख रहा है। So do we have humility today? क्या हमारे अंदर वो दीनता है? Valley gate we have to rebuild. और वो तराई का जो फाटक है, हमें उसका पुनर्निर्माण So करना है। we are studying about Nehemiah rebuilding the gates. और हम नेहमिया के विषय में पढ़ रहे हैं, उन जो फाटक है उनके पुनर्निर्माण के विषय में। And so we need to rebuild ourselves. और हमें जो है अपना पुनर्निर्माण करना And it जरूरी है। is so beautifully the names of the gates are given. It speaks about a Christian life. और जिस प्रकार से उन फाटकों का नाम दिया गया है, वो हमारी मसीह यात्रा के बारे में बता रहे The हैं। journey, the Christian journey that we have. और जो मसीह के साथ जो यात्रा है उसको दर्शा रही Couple है। of weeks back, I was when we had the meeting at Brother Navneet Chandu's place. और जब 2 हफ्ते पहले ब्रदर नवनीत चांदू के घर I was talking about the cities of refuge. और मैं उन शहरों के बारे में बता रहा था जहाँ पर लोग शरण पाते थे। Okay, the 6 cities. Again, they are speaking about a Christian journey. और उन 6 शहरों में भी एक मसीही यात्रा को दर्शा रही है। Okay, so whenever you read the Bible, और जब भी आप वचन को if पढ़ते you हैं, have the facility, try to understand what is that meaning in Hebrew or Greek. और यूनानी या इब्रानी में उसके क्या तात्पर्य है उसको समझने की कोशिश करें। Then your Bible study will become more interesting and more exacting. और उसके बाद जो आपके बाइबल का अध्ययन है वो और रुचिकर हो जाएगा। So today we have to rebuild. और आज जो है हमें पुनर्निर्माण करना I है। don't know how many years or how many days, how many months our worship, our praise and worship gate is broken down and burnt. और मुझे नहीं मालूम कि कितने सालों से, कितने महीनों से हमारी स्तुति और आराधना का जो फाटक है वो टूटा हुआ, जला हुआ How है। long our soul winning gate is broken down. और कितने दिनों से हमारे आत्माओं के लिए जो लालसा है वो टूटा हुआ है। And how many days and how many months or years we have gone into false doctrines and we are living in that. और कितने सालों और महीनों से हम झूठी शिक्षाओं में बिल्कुल घुस गए और वहीं पे हैं। When Jesus was speaking to the Pergamum church, he was talking about false doctrines that was in that church. और परगामुन की कलीसिया से यीशु मसीह जब बोलता है तो वो जो झूठी शिक्षाएं उनके अंदर है उसके विषय में So बोलता we है। have to rebuild the old gate. और हमें जो है वो पुरानी जो फाटक है उसको पुनर्निर्माण करना है। And how is our valley gate? और हमारी तराई का फाटक कैसा है? Are we humble क्या हम दीन हैं? or we are puffed up? और क्या हम घमंड से भरे हुए Bible हैं? says God is against the proud. और बाइबल कहती है परमेश्वर जो है उन लोगों के खिलाफ है जो घमंडी हैं। He has mercy upon those who humble. और उनके ऊपर दया करता है जो दीन है। Jesus said those who humble themselves will be exalted. और यीशु मसीह ने कहा कि जो दीन है उनको उठाया जाएगा। Those who exalt themselves will be put to shame. और जो अपने ऊपर घमंड करते हैं उनको नीचे दिखाया जाएगा। And let God have mercy on us. परमेश्वर हमारे ऊपर दया Let's करे। continue this next week. और हम इसको आगे जारी So during रखेंगे। this week you read the 3rd chapter और इस सप्ताह में 3रे अध्याय को नहम्याह के पढ़ें and also rebuild the broken gates in our lives. और हमारे जीवनों में जो टूटे हुए फाटक हैं उसको निर्माण करें। Come, let us pray. आइए हम प्रार्थना करें। Thank you, Lord. We thank you, प्रभु। प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं। हम पश्चाताप करते हैं प्रभु जी, हमारे कई सारे फाटक टूटा है, जला हुआ है।
स्तुति आराधना का, आत्माओं को जीतने का, विश्वास के वचन पर जो विश्वास है, जो डॉक्ट्रिन्स पर उसका, और ऑल्सो हमारी नम्रता में प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं फिर से इन चारों क्षेत्रों को निर्माण करने के लिए, बनाने के लिए हमें से प्रत्येक को सहायता कर, पवित्र आत्मा हमसे बोल और बातचीत कर। हम धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं। जैसे 52 दिन के अंदर पूरा सब कुछ बन गया था, प्रभु जी कुछ दिनों के अंदर हमारा भी सब कुछ फिर से निर्माण किया जा सके, ताकि हम ज्यों का त्यों किया जाए, पुनर्निर्माण हो सके हमारा, और बड़ी सामर्थ के साथ हम लोग उठने वाले बन सके। धन्यवाद कलीसिया के हरेक को, प्रत्येक आज जो आए हैं आशीषित कर, अभिषेक कर, पवित्र आत्मा लगातार इन वचनों के द्वारा बोल और बातचीत कर, ताकि ये वचन 30 गुना, 60 गुना, 100 गुना फल लाने पाए। प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं, आगे के समय तेरे हाथों में देते हैं और प्रार्थना मांगते हैं प्रभु यीशु के नाम से, आमीन।